Przepraszam, słuchajcie, musimy lecieć dalej z materiałem, no, bis już był. No, 2 albo 3. Teraz idziemy dalej z materiałem, następna grupa. Kogo my to możemy wpierdolić? Mamy mały problem techniczny, więc rzucimy na razie muzyczkę i zobaczymy. Kogo wjebać, bo będziemy losować. Jaka następna kapela? Lemmy Pół leży na jebana, noworodkiem w rozsypce, piesek. Jest! Piesek jest! Piesek jest. A co? Może zrobimy pieska. Na razie wrzucimy coś z muzyczkę, a wszystkim przypominam, że ta impreza, bawimy się, jest fajnie, ale ktoś to musi sfinansować. Malutkie 25 zł. Słuchajcie, jak ktoś podniesie do góry rękę i nie ma tej opaski białej, no to sorry. A wypierdalać! Bardzo mi będzie przykro takiej osobie kupić piwo. Piotrek, czekaj! Masz tu 4,20 coś. Jest. Opaskę mam, więc zrzuta. Tak. No, jedziesz. A co? To coś się będziesz pierdolić jak matka z obozem i grasz. Teraz będzie coś takiego, co będzie robić coś. Tak zwaną muzykę, ale niekoniecznie. Generalnie ja uważam, że prawdziwy artysta jest wtedy, kiedy tworzy. Czyli muzyk, który gra na scenie, to tam on chuja warty jest, bo on odtwarza tylko, to wcześniej zrobił. Kiedy tworzy, kiedy wymyśla, to wtedy on jest artystą. Dlatego ja się z premedytacją nie przygotowuję do żadnej imprezy, tylko to, co się dzieje tutaj, to jest to, co się dzieje właśnie tutaj. I tobie też. Tak. To będzie styl pomiędzy Napalm Death a Zenkiem Martyniukiem. Coś pomiędzy. Generalnie to pierwsze? Nie. To po środku bardziej. Generalnie. No to w sumie takie też oczy mogą być, proszę bardzo. Elvis Death. Zagrałem cover. Skum, tak. Tylko skum. Słucham, teraz takie pytanie, skąd jesteście? Nie, to nieważne, jeden chuj. A dobra. Słuchaj, masz piękny ryj. Dziękuję. Nie zatrzymaj go! Ryj jest twój. Naprawdę. Każdy ma swój ryj. Mam i ja. Bo generalnie to dobra, to jest świństwo dupa w kapuście. A, czekaj, kurwa, ja myślę, miałem przebrać. Nie patrz tak na mnie, bo się boję bardzo. Halo. Halo? Halo? Piotrek, wyniki trójboju to kiedy będą? Piotrek! Piotras! Pytają, kiedy nagrodę rozdajesz. Piotrek, a kiedy wyniki trójboju? Uwaga, Jaka uwaga. drużyna? Czujemy tutaj trawę. Mam nadzieję, że to jest Jak się lecznicza. nazywacie? Chłopcy do bicia Przegraliście. Dziękuję. Proszę. Wyniki trójboju. Gdzie maska? Dawaj maskę. Dawaj ją. Kapitan alkohol. Dobra, albo trzymaj. Na razie. Kapitan alkohol Spierdalaj. wraca. Dzisiaj w wersji na grubo. No dobra, ja tylko się przebiorę na sekundę i ja tutaj, żebym współgrał. Współżył z wami. Czyli jestem wolny? Słuchajcie, docent z Kroplina, który tutaj serwuje wam takie różne... Kapitan alkohol, który serwuje wam takie zastrzyki z bimbru. Tym, to rzeczywiście, który posypią trochę złota dla nas. Chciałbym powiedzieć kilka kawałów, a ja w międzyczasie chciałbym prosić zespół Noworodkens o przebranie. No jeden kawał powiesz chociaż. Jeden. Zespół Noworodkens, proszę tutaj na tą stronę sceny, żebyśmy się przebrali przy wszystkich z nagości do... Nie mam pojęcia do czego. Dawaj. A, do negliżu, nagości do negliżu. Do negliżu. No więc przede wszystkim dziękuję tutaj za obecność różnych zespołów. Docentowi Szeptuchowi też dziękuję.
Czarek, zrób rozpierdol na garach. Ja pierdolę się dzieje! Gdzie jest Czarek? No dobra, olał mnie. No więc kazali, to powiem. Jesteśmy nad morzem. No i tutaj kursują z Gdańska takie promy z Stena Line, nie? No i rozmawia dwóch kolegów. Rozmawia dwóch kumpli, że słuchaj, na tych Stena Line jest zajebiste, po prostu zajebiste są imprezy. Kupujesz bilet. O, Czarek, daj rozpierdol na garach. No dobra, nie będzie podniosłej atmosfery. No i rozmawia dwóch kumpli, jak powiedziałem, i mówi, że na tym Stena Line jest zajebiste są imprezy, nie? Kupujesz bilet na prom, no i po prostu jest chlanie, alkohol, od rana do wieczora whisky, gin, co chcesz po prostu, a seks zajebisty, nie? Oral, anal, po prostu co chcesz, zajebiście, po prostu kurwa, od rana do wieczora chlanie i seks, nie? A tak, byłeś? Nie, żona była, jestem, opowiadała. Dziękuję. Jestem gotowy. Piesek. Nie Leszek. Piesek, tak. Piotrek. Marek, chomik Marek. Ruchać 4 baby. Kurwa! Halo? Halo? 11 zespołów to tak jakby trochę festiwal. A na każdym festiwalu zawsze jest taki moment, że występują gwiazdy. No i to teraz właśnie. Niestety. Ci, co grali wcześniej, słabo was rozgrzali. Teraz też nie będzie lepiej. Gramy tylko dlatego, że Piotruś nie może znaleźć kolegów, żeby grali ci, co mają grać o tej porze. No i to taka zapcha dziura. No. Panie, dawaj, kurwa, Jakby jechać siódemką na południe Polski, to dojedziecie Państwo do miejscowości Suchedniów, gdzie mieszka pan Wiesław Miernik. Jest to gwiazda, no błysząca. Boję się tego pana. Skomponował mi kiedyś swego czasu spłodził ten pan, mimo że nie ma żony. Utwór Wieczorne Telefony i tak jakoś sobie gramy go przy okazji jakichś spędów, jak dziś. No to jak zespół będzie gotowy, to niech zaczyna. Jeszcze zapomniałem Państwu powiedzieć, że my generalnie nie potrafimy grać na niczym, oprócz Barklaka, który coś tam na gitarze rzeźbi. Ale może się uda. Mówi się, to jest nasza próba. Halo? Wieczorne telefony poruszają mnie, jak się obchodzi z radością. Chcą mi coś bardzo miłego przekazać. Będziemy się do seksu namawiać. Tak to ja wieczorami czekam, aż wyłoży się SMS-a z daleka. A SMS przychodzi,
przepraszam, że byłem niechciany. Odwdzięczam za słowa i czekam tak to ja wieczorami czekam, a teraz myślę, że myślę z daleka, ale SMS przychodzi albo nie, ale przychodzi, a ja już nie. Tak to ja wieczorami czekam, aż któraś myślę SMS-a z daleka. Nie przychodzi, a ja już Pięknie! To był nasz jeden z wielu hitów. Generalnie mamy same hity, same przeboje. I tu prośba też do Państwa, żebyście pomogli nam dostać się w przyszłym roku na festiwal w Eurowizji, czy tam do Eurowizji, jak to się wymawia. Jesteśmy na ostatniej prostej? No! Miło. Co gramy? Gramy coś jeszcze? Pana Włodka gramy. O! Gdzie są wyniki? Gdzie są wyniki? Pana Włodka zagramy za 20 minut i idziemy sobie na piwo sobie. Pan Włodek, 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 uwa na malutki, a te wąsy to stosówki. Ach, te wąsy bezmózgowie, ach, te wąsy wodopłowie. Pan Włodek, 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 Pan Włodek. Uwa ta malucha, towar nie odbiera paduka. Jutro paduka przyjedzie, a piepierną nas przywiezie. Pan Włodek, Pan Włodek, Pan Włodek, Pan Włodek, Libany. Pan Włodek, Pan Włodek, Pan Włodek. Uwa ta malucha, a ta zwrotka to już była. Jaka jest ta trzecia zwrotka, bo ja chyba zapomniałem. Pan Włodek, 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 Pan Włodek. Ja tu stoję! Pojadę do Paryża, Kazimierza do Paryża. Wczoraj jak na obiad placki, nasz Kubacki. Pan Włodek, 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 Pan Włodek. I wszyscy solo!
Prosimy o zasłużone brawa. Niewymuszone. Halo, mamy grać jeszcze, czy tam idziecie? Proszę. Sam spierdalaj, pedale głupi. Orki! Nie. Bramowe, kurwa. Pokaż dupę! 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 Jakoś tak, chuj tam jebać. Pokaż dupę! Krótsza, żeby się zgadzało tam, no. Tak Grzegorz pokaże. Tak Grzegorz nie zawie. Wojtku, proszę. Zagramy u was w Gdańsku. Pokaż dupę! Pokaż dupę! Pokaż dupę! Za piwo pokażę, idź po piwo do baru. Nie pójdę. No a ty spadaj, kurwa. Pokaż dupę! On ma przynieść. Słuchajcie, jest taka sytuacja, tutaj ratownik z lokalnego GoPro prosi, bo odnosi się odbywały rączki podczas trójboju zawodów. Czy może ktoś znalazł takie rączki? Została jedna, a były 4. Może... No ale jedna... Ja wiem, ale były 4, a jedną jeszcze jest znaleziona. Jeżeli ktoś znalazł taką rączkę, to proszę do mnie przynieść, a ja mu sprzedam za to rzeżączkę. Rączka, rzeżączka. Rączka, rzeżączka. Pan Grzegorz, rzeżączka. Wychodzi rączka i wchodzi rzeżączka. Dobra, podczas tego krótkiego show, nie bójmy się tego słowa, zaśpiewamy utwór, który kiedyś tam skowerował nam Manam, cholera jasna. Ale niech jej ziemia lekko będzie, odpuścimy. Mariana poznałem na czasach Guanbator. Surowe oblicze, walczysty jak sekator. Gdy muział go w klasie, kończyny zawione. Czego pragniesz miły, bym chciał cię wewnątrz żyć. Prowadził mi piącie prosto w odbytnicę, prężystym strumieniem nawilżył potylicę. Gdy spazmyk dochodził, on go coś tam wzruszony. Dobrze ci, Marianie, a jak niby nie mogło być. Kilka miesięcy temu
Powstała trzecia zwrotka. Nikt jej nie pamięta. W moim odbycie mieszka stokrotka. Takie tango miłe, to tamto ten tego i to tamto tego, to tamto ten tego. Hej. No. Jakie słabo, kurwa, dobrze było. Tak ma być. To jest prawdziwa wersja. To, co zrobił Manam nieudolnie, to właśnie, to zrobił nieudolnie. Dobra, póki co skończymy, bo mi się i strać chce nawet. Jest jakiś zespół chętny grać, bo nam się chce już zejść na razie. Później zagramy. Halo! No to chuj, jeszcze coś. Książę Szkolna. Książę Szkolna. Uwaga, zagłada, książęcka wasza, ponieważnie bezmózgowie, to książę swe sobie. Uwaga, zagłada, książęcka wasza, ponieważnie bezmózgowie, to książę swe sobie. Tutaj zapomnieliśmy wszystkich zwrotów. Może ktoś chce zaśpiewać z Państwa. Jakąś zwrotkę ktoś wymyśli, zaśpiewa, bo nic nie pamiętamy. Nawet refrenu. Ja mogę zaśpiewać. Kto? Kto? Pokazujesz palcem chuj wie gdzie, no kurwa. Ty chcesz zaśpiewać? Nie. Tak, proszę. Szkolna. Ja się powiem, że nie umiem grać. Proszę skończyć. Jedziemy. Hej, hej, pojechaliśmy na czasy. Czasy to były kilka lat temu, a potem spotkałem biskupa. Powiedział mi: chłopcze, siądź, chłopcze, siądź i pokaż mi swą dłoń. Pokazał mi pierścień, a ja byłem jeszcze wtedy nie taki stary, bo miałem 40 lat. 40 lat. A ten biskup przyszedł, dał mi pizzę, mówi jedz, a ja mówię: hej biskupie, to jest głupie, spierdalam już, zostanę hej. Uwaga, zagłada, książę szkolna was napada. To nie żadne bezmózgowie, to książę zagłada, książę szkolna was napada.
dobrze tej osobie. Są to drugie zwrotki, zapraszamy. Ktoś to drugie zwrotki zapraszamy, bo też nie pamiętam. Może być jakiś kupcu, może być jakikolwiek, to zakopany. Mieliście zachodzą słowa przemienne, mieliście zachodzą procesy gminne, bakterie żerują na resztkach żywności, światło słoneczne tu nie zagłości. To została wasza prawa, to nie żadne pozwolenie, bo książę swoje oceny. Uwaga, zagłada, książę strona, bezpłatana, to nie żadne pozwolenie, książę swoje oceny. Dziękujemy, to był chyba trzeci nasz hit kolejny. Kolejnym hitem, wielkim przebojem. Co by tu? Co? No chuj. Dramatycznie zbliżamy się do końca naszego występu. No. To co by tu jeszcze tego? O, jeszcze go będzie. Kolejny utwór to będzie Jerzy Węgler. Przebój oczywiście. Mrówka to trochę szybciej trzeba tam. Jerzy Węgler. Kupił mieszkanie w Kasynie, o konia nawet się głowił i się nie zdenerwował. Roboty się zajmie, że jestem kręcikownikiem, rozłożę głosę polego, stawiam końcą wolnikiem. Nogami coś wyrosło, więc ja to posłubiłem. Też się mają kontektaro, że prędzej ją zapłaciłem. Dobra, na razie nam się już nie chce, może jeszcze później. No, to idziemy. Tak jest, idźcie w pizdu. Ile można?
że was to więcej, znaczy później nie widział. Znaczy później widział, teraz nie widział. Teraz będzie coś, tak? Teraz będzie coś kolejnego. Ja z premedytacją nie wiem, co teraz będzie grać. Kto będzie grać teraz? Chodź nam, nie, lepiej nie będzie już. Jeśli mogę powiedzieć, poprzeczna sztuka podniesiona bardzo wysoko po tym występie. Tak, ta poprzeczna jest tam zbyt wysoko zawieszona, więc już lepiej nie będzie. Czekaj, to zrobimy tak. Kto teraz gra? Ktoś wie? Chuj tam, Facebook gra, o. Też występuje. Tak, najlepiej wypierdolić wszystko, zepsuć i później pójść sobie, nie wiedzieć co się dzieje. Tak, najlepiej, no. Dobra, a wiecie co? Ja mam też piosenkę do zaśpiewania wspólną. Tak, refren jest bardzo prosty. Ma 3 refreny, ale śpiewamy tylko 2. Zwrotki będę śpiewać ja, ale mam nadzieję, że wspólnie zaśpiewamy refreny. Są bardzo proste. Wyobraźcie sobie, że po ukraińsku. Mieszkałem tam 4 lata w Lwowie. Tak, to prawie Polska, nie? Skoro to sobie zabrali nam ten Lwów. No i tam mieszkając poznałem pewną fajną piosenkę takiego zespołu TIK. Tak się zespół nazywa TIK i oni nagrali pieśń taką, Ticha Pisnia. Celem wyjaśnienia. Ta pieśń nie ma żadnych przekleństw. Jak jest po polsku cicho? Ktoś wie? O, dobrze, cicho, tak. To jest dobra odpowiedź. Po polsku cicho to cicho. A jak jest po ukraińsku cicho? Ticho, prawda? Zgadzać. A jak jest cichutko? Tichuju. Ticho, tichuju. Tak to brzmi. A nas wcześniej, jak jest po polsku? Nas wcześniej. Ale co cię interesuje? Nie ty na pewno. Tak. No to graj jak chcesz, no. Ale nie musisz. No. No i tak, cichutko po polsku to jest cichutko, a po ukraińsku? Nie, nas wcześniej, sorry, nas wcześniej, czyli rano, tak? Nas rano, czyli wcześniej. To, czyli cichutko to jest tichuju, wcześniej to jest nas rano. No to tak. To brzmi więcej tak. Oj, піду я на гору крутою, заспіваю я пісню тихою. Wszyscy razem. Oj, тихою, заспіваю я пісню тихою. Ой, заспіваю я пісню тихою, а все ж водило сонечко радо, обудила, ой, матір нас рано, ой, нас рано, обудила, ой, матір нас рано, ой, нас рано. Obudziła, oj, mater nas rano. Bo jeszcze trzecia zwrotka, chuj, zaśpiewamy. No to taka dość prosta sprawa, bo sam baw się z dziećmi, to sam je bawię. Czyli sam je bawię. Tylko nie pamiętam zwrotki. Tam było coś tam, że sam narobił dzieci, to sam je bawię. Narobił se dzieci, sam je bawię. Narobił se dzieci, sam je bawię. I początek. Oj, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую. Oj, ty chuju, zaśpiewają ja pieśnię ty chuju. Mówię poważnie, ta pieśń gdzieś tam jest w internecie. Nazywa się Ticha Pisnia. Cicha pieśń, ticha pisnia. Dlatego ty chuju.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą. Najebiemy się dziś. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoja wódka dziś wyrzekła me imię, swoją pizdę pozostawiam na brzegu, Na wierzchu. razem z Tobą dzisiaj najebie się. No piękny freestyle, wielkie brawa, tak. Mamy same talenty tutaj pod sceną. To jest to. Jebać poprawność polityczną, jak ja to kocham. A w złym życiu, ty. No dobra, tak, strój adekwatny do zespołu, który właśnie za chwilę wystąpi. Z playbacku będą grać dzisiaj. Mamy też szympansa, orangutyna, czy coś takiego. Karakan. O, czekaj, ja? Karaoke. Trafiliście. Znasz coś tekst? Może śpiewać. Chodź sobie śpiewać? Śmiało, mogę poleć miło. Coś tam mogę zna? Co to jest? Dobra, gdzie ten kurwa DJ jest? Co ty puszczasz? To jest jak disco polo, nikt nie słucha, każdy zna. Łaszka, ty wszystko znasz, co to teraz leci? A widzisz, a jednak. Proszę wyłączyć to gówno. No teraz ty śpiewasz. Kiedy byłem... Nie tak trzymam. A ja kocham hip-hop i ten hip-hop nienawidzę. Z chują widzę szybę dla artystów, jakie widzę, bo ważniejszych, zajebanych trupów, MC-kary, złożony jestem. Choć zna alfabetu, rozumiem ręki, wyczuł, czy nie kurwię cię to? Nie kurwię cię to? Powiedz. Hej, Rychu, poznam. Wiecie co? W Gdyni się bawili lepiej jak ty. Zmiażdżył mnie, sorry. Peace. I'm your penis. I'm your fire. Tak to ja. Wieczorami czeka. Aż mi napisze SMS-a. Z daleka. Tak to ja. Trzeba uczyć to gówno. Lizgary, po prostu lizgary. Doktor Sneptuk, jakieś kurwa wyniki byśmy ogłosili, nie? Czego? Badań wątroby? Nikt nie zaliczył, trudne pytania były. A wiecie co? Ostatnio powiedziałem nam znajomego, że Gdzie jest pulpet? coś ostatnio dużo walę w gaz, a na drugi dzień dobrze się czuję. No mi powiedział, że prawdopodobnie mam cukrzycę. Nie wiem, kurwa, może poleci. To wczoraj zrobiłem badania i wyszło, że jednak miałem cukrzycę. Bo się najebałem i dzisiaj było mi źle. Więc udało się. Nie mam cukrzycy, mogę pić. O, czekaj, ktoś tu się do nas wtoczył.
ktoś tam ma dużo do powiedzenia, po twarzy widzę, po oczach znaczy się, że chcesz tam przekazać jakąś treść. Pierdalaj. To była bardzo budująca i rzeczowa treść. Wręcz wybitna i konkretna. Słuchaj, jak się nazywa? Nieważne. Skąd przyjechałeś? A jeden chuj. O, bardzo też wyczerpująca odpowiedź. Widać magister po studiach, nawet nie, prawie doktor. Panie Rywiński, jak to będzie? Będzie przejebany, zależy kto zostanie do rana. Nie? Do rana przyłóż, oj nas rano będziemy gdzieś śpiewać. Rano na pewno będzie przejebany. Zapraszam. Niedziela i to do tego dodatku nie handlowa. Rano będzie przejebane, obaj będziemy jebać, także. Tak? Dokąd? Ja potem, Potem, a ja przed potem. a ty przedtem. Przedtem. Pasuje. O, a propos niedzieli niehandlowej. Wiecie dlaczego parę lat temu aukcja koni arabskich w Janowie Podlaskim się nie udała? No bo to niehandlowa niedziela była. Jakby ktoś wiedział o co chodzi. Tak się powinno śmiać. Proszę, prosiaka daję. To twój? Proszymaj. Na mnie kiedyś mówili prosiek, a nie osiec. Widzę, że z mojej wiedzy zapoznałeś się z moją świnią. Mówię, taki prosiaczek. Mówię, kiedyś tam nie mówili prosiek, a nie bosiek. Ty też tu grasz? No dobra, graj. Dobry wieczór panu. Fajny dread. I też będzie śmierć tak samo, jak śledź? Kurwa, to jest zajebiste. To. Wiesz, nawet dwa. Czego dalej?